He's not the only speaker. As I said, every time I hear him, I'm edified. Today I'm edified again. The second speaker is someone that I appreciate greatly. And I know that God will do great things in his life through him. And we've already heard him before. I've heard him before. And he also edifies. We're so blessed in this church. Our second speaker, evangelization is his work. Those who understood, his evangelization is his domain. Without further delay, I'll call Papa Alpha. Amen, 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 amen. Dieu Tout-Puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, les ciels d'azur, les éclairs, les tonnerres, le clair matin ou les ombres du soir, de tout mon être, l'eau se lève un chant. Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, que tu es grand, que tu es grand, de tout mon être, alors se lève un chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es, then sings my soul, then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art. Thank you. May the Lord bless all of you. Que le Seigneur vous bénisse. And happy Father's Day. Et bonne fête des pères. Brother and sister, I would like just to introduce myself. Frères et sœurs, je voudrais m'introduire. My name is Papa Alpha. Je m'appelle Papa Alpha. I'm the husband of Mama Hortense. Je suis le mari de Maman Hortense. And also a father of 5 children. Je suis aussi père de 5 enfants. So I'd like just to thank the pastor Et je voudrais remercier le pasteur for the opportunity just given to me today. pour l'opportunité qu'il m'a donnée Not aujourd'hui. just to thank the pastor, but also they say if there is the happiest man or there's a strong man, that means there's another woman behind him. So I would like to thank also the Mama Pastor, Mama Wivine for the great job Et they je are voudrais doing aussi together with the remercier family. Maman Pasteur, Maman Vivine. And so why not to say thanks to all the father here, Et je voudrais aussi remercier tous les pères ici, also sisters and all the mothers. et les sœurs et tous les mamans. May the Lord bless you for giving me the attention today. Et que le Seigneur vous bénisse pour me prêter l'attention. But I think it was wrong for me to accept this man to pass before me. Je pense que c'était tort pour laisser cet homme prêcher Because avant he moi, tried to wipe everything. parce qu'il a presque tout dit. But with the help of the Holy Spirit, the Lord will help. Mais avec l'aide du Saint-Esprit, nous allons continuer. So what I'll say to this evening, I would like just to give him the title, which is the impact of the father in a society. Alors, je voudrais juste donner le thème qui est l'impact du père dans la société. So we're going to learn about what kind of impact the father can bring into society. Nous allons comprendre quelle sorte d'impact le père ramène aux sociétés. As you know, we have a lot of society. We have in church society, Comme nous savons beaucoup de sociétés. Nous avons l'Église, or comme in a société, community,
ou dans la communauté. But I want you just to pay attention, to focus on me in order to listen, to pay attention, please. Mais je voudrais vraiment, si vous pouvez prêter l'attention. Because my brother just passed before me. He just took a lot of things which I cannot even say it again. Parce que celui qui est venu avant moi a presque tout dit ce que But j'allais I'll dire. try my best. Mais je ferai mon mieux. Before this team, what I have to say, I made some research. J'avais fait des recherches. So my research is about the psychology. Ma recherche sur la psychologie All the scientists, ou les scientifiques. according to today's day, Father's Day. D'après ce jour, le jour des pères. So the research saying that most of the children, about 65% or 70% of the children, those who are succeeding in their life, they're those children who are living together in the house of the father and mother. Il dit 75% des enfants qui ont le papa et la maman dans la même maison. And also the research saying that in men's prison, Et ils ont dit aux prisons, you see 60% of the men in prison, they are those who are living without the father in the house, without father in the house where they come from. 60% des hommes qui sont en prison et ils sont grandis dans des familles là où le papa était absent. So fatherlessness, Alors le manque de la présence du papa, it produces crimes, ça produit des crimes, it produces pregnancy, ça produit des it produces drug dealers, ça produit des drogués and it brings a lot of killings in the society. et ça ramène aussi la meurtre dans la société. But today we're going to learn about the difference between a father and a parent. Mais aujourd'hui, nous allons savoir la différence entre le papa et A parent. la différence entre le Because papa et les I'm not parents. going to give a lot of verses because they give all the verses already. Je vais pas donner les versets parce qu'on a déjà tout donné Beforehand, avant. let us pray. This is just warming you up. We can pray before the word. Nous allons juste prier avant de commencer la parole. Let us pray. Prions. Father God, I bless you again because you're wonderful, Lord. As we know, we came over here together in this place in order to celebrate today's day, which is the Father's Day. Father God, Holy Spirit, I want you to guide me, to give me an ability again in order to focus on what we're going to say here. Let Holy Spirit, you guide me. Father God, I want to get down, to humble myself, your name to be lifted up again, Lord. I want you to bless also those who give me this opportunity to be here in this place in order to preach the gospel. In Jesus' name, as we say, amen. Thank you. Merci. So this was, first of all, just to bring you the introduction of what I'm going to talk about here. Alors, je veux juste introduire ce que je parlerai. We know Abraham was a friend of God. Nous savons qu'Abraham était l'ami de Dieu. And God was talking to Abraham. Et Dieu parlait avec Abraham. He said, Abraham, through you, I'm going to make a nation. Il a dit à Abraham, au travers de toi, je ferai I'm une going to make a nation. people. Je ferai un peuple. I'll make a country. Je ferai un pays. But I'll put a seed on you so everyone's going to be blessed. Je mettrai la sémence en So toi all et of us here, we are après de the toi, tout blessing le from monde the sera generation béni. of Abraham. Alors nous tous nous sommes bénis sous Abraham. No matter what your nationality, no matter where you're coming from, all of us, we are the generation of Abraham. Peu importe l'âge ou la nationalité, nous sommes tous And we know the story descendants of the Bible. d'Abraham. Abraham had a son, that son had a son, that son had another son. They became the 12 tribes of Israel. Et nous savons que dans la Bible que Abraham avait un fils et ses fils avaient des fils et ils ont formé les 12 tribus d'Israël. 12 tribes of Israel. Ils ont formé les 12 tribus d'Israël. So it's very important to read the Bible in order to know the history of the Bible. Amen. C'est très important de lire la Bible pour savoir l'histoire de la Bible. So after that, they were crowded. Et après cela, And then they want to live somewhere. ils étaient partis vivre autre part. But they disobeyed God. Mais ils avaient désobéi à Dieu. They disobeyed God. Ils avaient désobéi à Dieu. And then God forsook them. Et Dieu leur avait abandonné. God abandoned them. Dieu leur avait They abandonné. wanted to shift into slavery. Ils sont partis en Égypte They were suffering there. étant qu'esclaves. They were suffering there. Ils étaient en train de souffrir No là. food, Pas de nourriture, nothing. rien. They were famine. Ils avaient faim. So they didn't have any identity. Ils n'avaient pas d'identité. Because the Lord forsook them, the Lord forget about them. Parce que le Seigneur leur avait abandonné. So about 3 million of them, Plus de 3 milliards d'eux. they were in the middle of nowhere. Ils étaient dans une place. They were suffering.
Ils étaient en train de souffrir là où ils And our étaient. God, because he's a God of misery. Et parce que Dieu est un Dieu Because our miséricordieux, God said, I will try it again. il a dit, il And fera God encore. find a man called Moses. Et Dieu a élevé un homme appelé Moïse. And then say, Moses, come here. Il a dit, Moïse, viens. God say, I'm going to try it again. Dieu a dit, je vais essayer encore. Yes. I don't know if I can carry it in English. Oh, is it okay, yeah? God say, I will try it again. Dieu a dit, je vais essayer encore. And he said to Moses, Moses, I'm going to give you a mission. Il a dit à Moïse, je te donnerai une mission. You are going to create a country. Et tu vas créer un pays. You're going to create a nation. Tu vas créer une nation. Because the first one to happen was the people were disobedient. Parce que les premiers groupes des gens, ils avaient mal And what désobéi. God gave to Moses first? Et qu'est-ce que Dieu a donné à Moïse? God gave the commandment to Moses. Dieu a donné les commandements à He Moïse. gave Moses 10 commandments. Il a donné à Moïse les 10 commandements. We're not going to read all this because of time. Nous n'allons pas tout le lire à cause de temps. But I'll take back 5 minutes which this man of God took from me. Mais je vais reprendre les 5 minutes que l'homme de Dieu avant moi avait prises. So he said to Moses, I'll give you 10 commandments. Alors il a dit à Moïse, je te donnerai les 10 commandements. The law, everyone say law. La loi, on peut répéter la loi. Everyone say law. Tout le monde dit la loi. You know, law is very important. La loi, c'est très important. If we're gathered in this place because there is a law, Si nous amen? sommes ici, c'est parce qu'il y a une loi établie. So the law can bring a community. La loi peut rassembler une A communauté. common law can bring a country. Une loi en commun peut rassembler une nation. So God said to Moses, Alors Dieu avait parlé à Moïse. he said, tell them Il a dit, dis-leur the first law. que le premier loi, You know, it's very important to say, to begin from the first verse. c'est très important de commencer du He said, premier say to verset. his people, bring them somewhere first in the middle of nowhere, where they are. Just bring them somewhere. Il a dit, ramène-le quelque part. And then say, Et puis il a dit, tell them dis-leur they don't want to have other God before me. qu'ils n'auront point d'autre Dieu devant ma face. So, brothers and sisters, today, as the fathers, Alors aujourd'hui, en tant que père, we have only one God in our lives. nous avons seulement un Dieu dans nos vies. You know, it's not easy to be a father. C'est pas facile d'être père. When a child needs something, they always come to the father. Quand l'enfant a besoin de quelqu'un, When the quelque wife chose, needs il something, vient they always come au, to the father. au But papa. where the father, they're going when they have some problem. Mais le papa But part où tonight, quand I'm il going a to tell le you problème. that even though you don't have someone to go, there's a God Mais that's même going si to tu bring n'as help pas to you. quelqu'un que tu peux aller quand tu as le problème, mais il y a un Dieu dans les cieux que tu peux aller. And then they were there in the middle of somewhere. Moses said to them, you're not going to have other God before you. Moïse leur a dit, tu n'auras point d'autre Dieu devant la face de Dieu l'Éternel. And then he told them again. Et il leur a dit encore, Second one, which is the fifth commandment. l'autre commandement qui est le 5e, Honor your father and your mother. honore ton père et ta mère. So you just open the Bible in the book of Ephesians 6, 1-4. Alors dans Éphésiens chapitre 6, If our verset Papa Dede 1 can à read 4, for us the book of Ephesians si Papa Dédé peut le from lire, the first verse to 4. Just 1-4. Éphésiens 6. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Second, honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Father, do not exploit your children, instead bring them up to the training and instruction of the Lord. Amen. So, Father, what I want to say here, Alors, ce que je before I voudrais just dire, go back to my message, avant de repartir au message, we are talking about today's Father's Day. nous parlons ici des jours But de I just père, want to recall, I want to remind you something. mais je voudrais vous rappeler de quelque chose, Father is not a title. que être un père, c'est pas un titre. To be a father is not a title. Pour être le père, c'est pas Maybe question you de are titre. thinking that because you're a father, Tu it's penses not que a tu es le title. père, mais c'est pas But le a father titre. Mais le père, is actions. c'est l'action. It's not just a title. C'est pas seulement un titre. The father is something you can just act to be a father. Le père, tu dois être par tes agissements le père. I'll put it another way. A father is a function. Père, c'est une fonction. It's not just a title. C'est pas un titre. It's not just because you become a father that you are. There is a bit difference between a father and a parent.
Il y a une grande différence entre père et That's parent. why the Bible is telling us to say, honor your father and your mother. C'est pour ça que la Bible dit honore But ton they say, père et obey ta your mère. parents. Mais il dit obéis à tes There is parents. two tricks they're talking about here. Il y a deux choses qu'on They're talking dit. about father and they're talking about On parents. parle de père So et on today parle de we're gonna know parents. who's the father here, Alors who's the nous parent allons here. savoir qui est le père et qui est le parent ici. Who's the parent? Qui est le parent? The parent is somebody who give education to the children. Le parent, c'est celui qui donne l'éducation à leurs enfants. The parents are those who are bringing discipline to the children. C'est les parents qui ramènent la discipline aux enfants. Or the parents are those who are bringing source to the children. Les parents, c'est eux qui donnent la source à leurs enfants. But we're going to learn about the father, which is different. Et nous allons comprendre le père qui So est many of différent. us here, maybe they grew up to the house of the grandparents. Beaucoup sont ici sont grandis peut-être par des grands-parents. Even your grandmother cannot be your father. Même ta grand-mère ne peut pas être ton père. Your father is the father. Ton père restera And ton God père. never called a woman a father. Et Dieu n'a jamais appelé une We femme have le the same père. title as God. Nous avons le même titre So we que are Dieu proud porte. to be called father. Alors nous avons But cette we have to fierté use d'être this père. function in order to function to bring our family to be forward. Mais nous devons utiliser cette fonction pour la gloire de Amen. Dieu. So tonight we're going to learn exactly who's the father. Alors aujourd'hui, nous allons comprendre qui est le père. In the Hebrew, they're saying a father is Abba. Dans hébreu, le père signifie Abba. In Greek, they're saying a father is a pater. Dans grec, il y a un autre nom. And what does the father means? Alors qu'est-ce que le père The veut father dire? is the foundation. Le père, c'est la fondation. The father is the source. Le père, c'est le source. The father is the root. Le père, c'est la racine. And the father is the progenital pool. Et le père, Progenital pool. c'est lui qui donne les descendants. Amen. But they're saying the parent, there's a big difference between the parents and the father. Mais il y a la différence entre le parent et le Then père. we're going to learn to know exactly what that means. Et nous allons connaître quelle est la différence. As a father, we have to produce good. En tant que père, nous devons produire. Our women, they're accepting good from us. Les femmes, ils reçoivent chez nous. A parent giving present to your children is not enough. Le père qui donne seulement des cadeaux aux enfants, c'est pas assez. But the precious gift a father can give to the children, loving their mother. Mais le meilleur cadeau que le père peut donner, c'est When aimer the children leur saw the femme. father and the mother sitting together, hanging together, that's what the best present you can give it to your children. Quand les enfants voient le père et la mère heureux, c'est le meilleur cadeau que tu peux leur donner. Because women, they're accepting from us the good things. Parce que les femmes reçoivent de nous des bonnes choses. A father is like a coke machine. Le père est comme une machine. I mean, you know when you go to the shopping center, go somewhere on the airport, they always put a coke machine around. So when you have coins in order to buy a can of coke. Le père, c'est comme la machine là où tu mets les sous pour faire ressortir le boisson. So it's exactly what I'm going to try to demonstrate here. You get a coins, you put in the machine. You're waiting for the can of coke to come out. Tu prends les sous et tu le mets dans la machine et tu attends le boisson de ressortir. And then you put €2, you shake the machine, you put the coke is not coming out. 2 € dans la machine, mais si tu bouges et que le boisson ne sort pas, And then you try again, you take another €2, you put again the machine, you shake the machine, the coke is not coming out. tu prends encore un autre 2 € et tu le mets dans la machine pour ressortir le And boisson, then mais you ça sort become pas. upset, you can just kick the machine out. Mais après, tu seras And then you fâché start insulting the machine. et tu vas commencer à You're saying insulter la that who's the owner machine. of this machine? Tu vas dire qui est le That's propriétaire de exactly cette what the machine. women were expecting from us as C'est a la même father. chose comme les femmes. Father has to produce crops. Le père doit produire. Because women, they're expecting to produce, to get something from the machine. Parce que les femmes, ils attendent de recevoir le boisson de la machine. So she put the first coins. Alors, elle met les premiers sous. Nothing's coming out. Il n'y a rien qui sort. The second coins. Les deuxièmes sous. Nothing's coming Il n'y a out. rien qui sort. And then she starts saying things. She starts saying bad things. Après, elle commence à parler Because the mauvaisement. machine is not producing what Parce she's que expecting. La machine ne produit pas ce qu'elle est en It's train the same d'attendre. way women, what they accept for when we're not giving them, they become upset, they become angry. That way you can see can bring a lot of separation in the nation. C'est de la même façon que nous voyons des femmes qui deviennent irritées quand nous, en tant qu'hommes, on ne produit pas ce qu'ils demandent. So, Father, we have to. Women, they're accepting good things from us as a father. Alors, les femmes attendent des bonnes choses pour recevoir de leur mari. That's what they're saying, that a father is a foundation. Alors, le père, c'est lui la fondation. What is the foundation? Quelle est la fondation? And the foundation has to be protected as well. Et la fondation doit être protégée aussi.
You are father, you are the foundation of your house. Tu es le père, tu es la fondation de ta maison. And the wife has to pray for the foundation. Et la femme doit prier pour la fondation. La fondation doit être respectée. And the foundation needs to pour out, to pour some water in order for the foundation to be strong. Et on doit mettre de l'eau sur la fondation pour que la fondation soit Whatsoever forte. the beauty of the house or the chandelier in the house or big thing, the nice things in the house, but if the foundation is not good, that house is going to fall down. Peu importe la grandeur, la hauteur de la maison, si les fondations ne sont pas bien établies, ça va écrouler. So we, Father, we are the foundation of the house. Alors nous, parents, nous We need pères, to nous sommes protect la this fondation. foundation in the way of the Nous Lord. devons le protéger, cette what fondation, the dans Bible le is chemin saying, de that's l'Éternel. Honor the father and the mother. C'est pour ça que la Bible dit honore ton père et ta But they mère. didn't say, they say obey the parents. Mais ils ont dit obéis aux parents. But they didn't say love, they say obey. Ils n'ont pas dit aimer, ils ont dit That's why obéir. honor mother and father. Honore ton père et ta mère. And it's only, that's only things in the Bible that they put the promise in this verse. They say, may your day become long and you live long in this world. Et c'est la première loi qui a la promesse pour que tu puisses vivre longtemps sur la terre. So when Moses one day and then they create a nation, he create a country. Alors que Moïse est parti et il a créé une And nation, God gave promises to all these people. Say, Dieu a donné la promesse. you're not going to have other God before Il me. a dit tu n'auras point d'autre Dieu devant ma But face, you have to obey, honor your father and mother. mais tu dois obéir Then everything's et, become yours. et honorer ton père et It's ta the mère. same way Tout we ça are living this t'appartient. land. C'est la même chose comme nous habitons Children, you have ici. to honor your father and Les mother. enfants, il faut honorer ton You père et ta cannot mère. insult your mother. Tu ne peux pas You insulter ta cannot mère. insult your Tu ne father. peux pas insulter ton If you're père. insulting your mother, like you're cutting up your feet yourself not to walk anymore. Si tu And the Bible insultes saying that tes whatever parents, person that is to obey or honor the father and mother, they're going to die. celui qui n'honore pas son Is the père et Bible sa saying mère that? I'm not the one saying ne this. vivra pas long. C'est pas moi qui le dis, mais c'est la Bible qui le dit. So the second thing they're saying, who is the father? La deuxième chose qui est le père. The first one we said the father is the foundation. Nous avons dit le père est la fondation. Can you repeat with me? The father is the Répète foundation. avec moi, le père est la fondation. We're living in English country. We have to learn. Nous What is habitons the dans le pays father? anglophone, alors nous devons What is comprendre the father? qu'est-ce qu'est le père. Is the foundation. Il est That's la number one. fondation, c'est ça le premier point. And I say, what is the father? Number two. Et la deuxième, I say, number two is the roots. il est la racine. Misisa. So Roots. father is the roots of the house. C'est le papa qui est la racine. Whatsoever the biggest of the tree, Peu importe la grandeur the de tree l'arbre, can be bigger. l'arbre peut But être if there is grand. no roots, that Mais- tree gonna Et fall. s'il n'y a pas de racines, cet So arbre va tomber. the father is the roots in the house. Alors le père est la racine dans la maison. So that roots have to be poured with some water in order to survive. Cette racine a besoin de l'eau pour que So we're gonna ça, pour put que more ça water in the peut roots. survivre. Alors qu'il mettra It's de the l'eau. mother to keep putting water in the roots in order the father to act the best way. C'est la femme qui doit déverser l'eau But pour some que la women, they're not racine. helping their husband. Mais il y a d'autres femmes qui n'aident pas leur Some mari. women, they're not helping their husband. D'autres femmes n'aident pas leur Just because mari of the society which we're living today. à cause de la société que nous vivons aujourd'hui. Because here they're telling them, if you go to the social Parce welfare, qu'ils they're disent, going si to tu give pars you au a house, social, they're on going va to te give you donner la money. maison, You're on going va to te keep donner your children yourself, les they'll give you more enfants. money. That's wrong. On va te donner l'argent, tu garderas les enfants toi-même, But the c'est Lord tort. never called a woman a man. Mais l'Éternel n'a jamais appelé la femme l'homme. A man is a man. L'homme, c'est l'homme. A man is a man. L'homme, c'est l'homme. God said to Abraham, to Moses, Dieu a dit à Moïse, build a nation bâtir la nation and the family. et la famille. But tell them not to have other God before me. Et dis-leur, il That's n'aura point exactly d'autre what we Dieu are devant ma saying face. here. C'est la même chose que nous So as disons a ici. father, you are the roots of the house. En tant que papa, tu es la racine You have de to know how la to act. You maison. must have a big heart. Tu dois avoir un grand You cœur. must have a heart of thinking all the time. Tu dois toujours As we réfléchir. know, some father, because he's a father, he's not a parent. I don't know. You can ask somebody here, are you a parent or a father? Demande à ton voisin, est-ce que tu es un parent ou tu es un père? Because in divine power, we might have a lot of father, we might have parents, but Parce you que know peut-être yourself nous avons des if you're parents, acting peut-être as a nous father avons or you're acting as le a père. parent. Mais toi-même, tu sais comment tu te comportes. Est-ce Because que the tu te parents comportes? can be your grandfather. Your parents can be your auntie. But par- the father is a father. Le père restera le père. Amen? Amen. It's very, very important to understand exactly what the trick I'm trying to explain to you here. C'est très important de Because I don't comprendre want ce to que je suis en repeat what train my de brother dire. was saying here. Parce I'm que je ne veux trying pas to select répéter ce qu'on what a I can dit. say, what he didn't say. Mais je veux Amen. sélectionner des choses qui n'ont pas été dites. But some father,
D'autres pères. They call themselves father, but they don't using that function. Ils s'appellent père, mais ils n'utilisent pas cette fonction. They're over there just to pull the progeny cord, just to give birth to the children. Ils sont là juste pour donner des enfants. Quand ils donnent des enfants, après ils disparaissent. In a year, maybe they're staying in their house for 3 months. Peut-être dans une année, ils restent à la maison pendant 3 mois. But when the children finish school, they call them to go there on a graduation night. They put their vest, they put their nice clothes, they go there and the father. But the father, you have to be a father, you have to be also a parent. Le papa part avec un costume, mais tu n'étais pas là. When they're over there, they call, where's the father and the parents of Makiese? They say, here we are. But it's the mother, she's the one doing everything. Mais c'est la maman qui fait tout. And then you're waiting for you to be with your son or your daughter. Après, tu attends to get a picture and to post la on Facebook photo and people avec start commenting. ton fils et ta fille et tu le mets au Facebook et les gens sont en train de commenter. But if I was the principal in that school, I'd Mais say, you get away from here. si j'étais le principal, j'allais dire ne viens pas ici Because parce que you tu know n'es pas le père. doing the function of the father. Parce que tu ne fais pas le fonctionnement de père. On the time when your wife is just suffering about all the things of the children, you travel in the Congo. Pour les choses de les enfants, mais toi tu pars seulement à Congo. Then I'll tell you exactly what's going on. Je te dirai qu'est-ce qui se passe. I'll give you an example. Je donne un exemple. It was the brother who went to Congo. C'était un frère qui est parti au Congo. He left his wife here and the children. Il a laissé ses enfants et sa femme. And while he was in the Congo, he spent about 4 months over there. Et il a fait presque 4 mois. And then he come back here. Après, il est revenu. When he come back, quand il est revenu, he left his mistress staying in Congo. Il a laissé sa Makangu. In the Congo. He left his mistress in Congo. So when he was here, alors quand il est venu, after a week, après une semaine, and then he had a call that that woman died. Il a reçu l'appel que la femme là était morte. So now he was in the house. His wife was asking me, et maintenant, la femme a dit, pourquoi tu ne veux pas manger? Parce que pour 3 jours il ne mangeait pas. He said, no, I don't want food. Il a dit non, j'ai pas, je me sens pas bien. But the wife died there in the Congo. Et la femme est morte là-bas au Congo. So this is a father or a parent? Est-ce qu'il est le père ou un parent? You have to give response yourself. Toi-même, tu vas répondre toi-même. Amen. So we need a father to have a heart of thinking. Nos pères doivent avoir le cœur qui réfléchit. Every time you're going to do something, you have to think about your children. À chaque fois que tu fais quelque chose, il faut penser à tes enfants. There is a father today that going hostel with different women. Il y a des papas qui partent dans des différents hôtels avec des différentes femmes. Ils pensent pas à... Ils reviennent dans leur foyer, ils embrassent les enfants, mais ils ramènent de la malédiction. Which is wrong. Ce qui est mauvais. A father is supposed to be a spiritual leader in your house. Et le père devait être leader spirituel à la maison. Le père doit être le leader à la maison. Mais aujourd'hui, les pères ont... Women are more connected to the Lord than father today. Les femmes sont plus connectées à Dieu que les papas. Women are more getting message from the Lord than the father. Les femmes reçoivent plus des messages de Because Dieu que les papas. Parce que les papas ont perdu leur autorité. But it's not easy to be a father. Mais ce n'est pas facile d'être un you can père. See in Africa one day I was going somewhere in a restaurant with a friend. I said to a friend, "Come on, I'll for your dinner." J'ai dit, je vais te donner, je vais payer pour ta nourriture. When we sat down before we start eating, this man told me, "No, I don't want to eat this. You better give me the money because I left my children at home. They don't have food." Donne-moi l'argent parce que ma famille n'a pas quelque chose à manger. C'est lui le père. But today, some of us, they go somewhere and enjoying themselves. They don't know exactly what the children are doing at home. Mais ils ne savent pas ce que les enfants font à la maison. You can see some of the parents, some of the fathers, they're driving a nice car, but their wives are driving a small Yaris. Ils conduisent des belles voitures, mais leurs femmes n'ont pas des belles voitures. So we need to have a good father today. Alors nous devons avoir des bons pères. Father must have a good heart. Le père doit avoir un bon cœur. Every time he does something, have to think what he's going to do. À chaque fois il fait quelque chose, il doit penser ce qu'il doit faire. Il doit penser sur leurs enfants. You have to think exactly what children are going to be. But some father saying that I'm going to redo my life again. What about your children? The children cannot repeat their life. D'autres pères disent je vais refaire ma vie, mais leurs enfants ils peuvent pas refaire leur. Hallelujah. There's too many things to say, but they're giving me 5 minutes. Il y a beaucoup de choses à dire, mais il me reste que 5 minutes. But anyway, I'll get back my 5 minutes, the one my brother took in. Je vais reprendre les 5 minutes que mon frère avait pris. You know,
Children, they need more affection from fathers. Les enfants ont besoin de l'affection des parents, de leur père. Je disais, because of the fatherlessness, there's a lot of crimes going on the à world. cause de manque l'absence des pères, il y a beaucoup de crimes. It's not about money, it's not about material. Ce n'est pas des choses matérielles qui comptent. God bless you, sister. Nabongi. Today, aujourd'hui, you can be in your house with your children yourself, big house. Tu peux être avec tes enfants, tu as une maison, c'est bien. You know, in a cemetery in France, in Panthéon here, how many fathers they lost their life because of the situation with the family? Mais au cimetière, tu sais combien des hommes ont perdu leur vie à cause des problèmes de la famille. It's not just because all of this father were wrong. C'est pas seulement parce que les pères avaient tort. Because there is no foundation in the house. Parce qu'il n'y a pas de fondation dans la maison. Women, they don't know where they're going. That's what they're saying here. Children, obey your parents in the way of the Lord. They say in the way of the Lord. Ils disent, enfants, obéissez vos parents dans la voie de l'Éternel. So women, you have to pray for the father. Et la femme, tu dois prier pour women le mari. Have to pray for the foundation. Tu dois prier pour la fondation. Women have to pray for the source. Tu dois prier pour la source. Women, you have to pray for the soul, the roots. Tu dois prier pour la racine. Then both of you want to move forward Et properly. Vous allez avancer. Father, you need a big heart. Et papa, vous avez besoin d'un grand cœur. Father, you have to prophesy for your children. Tu dois prophétiser sur vos enfants. The first prophet of the house is the father. Le premier prophète dans la maison, c'est le papa. My wife, when we're sleeping, sometimes I pretend like sleeping. Des fois, je fais comme si je dors. She's saying, God, I need my children to be the doctors. Mais I need my après, children to be the minister of this je veux country. que mes enfants soient des I can just militaires. hear her saying these things. Je peux l'entendre en train de dire ces choses. And then I just say, Amen. Après, à la fin, je dis Amen. We have to be the prophets in our own children. On doit être les prophètes sur no one nos else can enfants. come to prophète for your children. Pas d'autres personnes viendront And your prophétiser children, when they pour grow tes up, they have enfants. to say, I'm praying the God of my father. Et tes enfants, quand ils grandissent, doivent dire, je prie le Dieu de mon This père. is the time for us to talk about our children, to instruct them in a good way of the Lord. Maintenant, c'est le temps d'instruire nos enfants de la bonne. Don't wait for them when they get bigger. De la voie de l'Éternel. N'attends pas quand ils grandiront. You have to prophesy for the children while they're small. Tu dois prophétiser sur tes enfants pendant qu'ils sont jeunes. That's what I was saying. The best gift you can give to the children, when the children see the way you kissing the mom, the way you just sitting together with the mom, that makes the children to be in a secure house. Le meilleur cadeau que tu peux donner à tes enfants, c'est quand toi, en tant que papa, tu as une bonne relation avec la femme. And sometimes call your children and give them kiss, say, God et des bless fois, you. donne aussi des bisous à tes enfants et in dis Ephesians que le 6:4 Seigneur vous bénisse. do not irritate your children or provoke your children or bring N'irritez anger to pas your children. ou ne provoquez pas vos enfants. But you have to encourage them. Mais il faut leur encourager. You have to say what you do today was very nice. Tomorrow keep doing that. Il faut dire ce que tu as bien fait. That's the way you're supposed to do to your children. C'est comme ça que tu dois faire à tes enfants. Amen. Amen. I think I have another 4 minutes left. Il me reste 4 minutes. There's too many things to say, but the brother is not giving me the time. Il y a beaucoup de choses à dire, mais il me manque le temps. I did not even really finish to explain the rest of the thing, which is about the foundation, about the roots, about the source, about the progeny. J'ai pas fini de parler de la racine, la fondation et aussi la progéniture. I'll make a conclusion. I'll say the father is the one who brings stability in the house. Je vais conclure en disant que c'est le papa qui ramène la Emotion stabilité à la famille, l'émotion stable. Emotion stability. Stabilité All the émotionnelle. balance. Because women, they feel confident when they're in the fathers. Parce que les femmes ont de cette paix, cette assurance quand ils sont avec leur mari. Because you can make your girls, a female, be afraid of husband. They're not going to have the confidence to choose, to know exactly how to know this is a good man or a bad man. Ton absence fera que tes filles ne peuvent pas savoir quel est un bon mari ou un mauvais mari de se And marier. they'll be afraid of men. Et ils auront peur des Because they hommes don't have the confidence of their father. parce qu'ils n'ont pas la But once assurance they have the confidence of the qui vient father, de they will leur know père. exactly which man they're going to go out with in order to produce a marriage. Mais si le père est là et a une bonne relation, les filles sauront bien choisir leur mari. But the mother who does not understand exactly the way of the Lord, you're going to let the children to choose the husband about the money, about the external upset. But the life of somebody is not about money, it's not about material.
si la femme ne part pas dans les voies de l'Éternel, elle va laisser leurs enfants et choisir des époux pour des choses Your children, they can meet a man today because there's a lot of money, but the life of somebody today, you're going to have money, tomorrow they don't have money. Ton enfant peut marier quelqu'un juste à cause de l'argent, mais la vie est en sorte qu'aujourd'hui tu peux avoir l'argent et demain tu n'en auras pas. But what we have to give to our children, the way we are living in a house with our wives, with our husband, that's what the children can copy when they go. They're going to have a good family. Mais quand tu te comportes bien dans la maison, les enfants peuvent copier ça et ramener ça aussi dans leur mariage. Even the boys, when they're showing this, then when they go, they're going to create a good family because they are copying all this from the parents. Et même les jeunes garçons, quand ils rentrent dans leur mariage, ils vont copier des bonnes attitudes de leurs parents. Children with attitude. We can instruct our children with attitude. Et les pères, nous pouvons instruire nos enfants avec notre attitude. Because God also talking to us all the time. Parce que Dieu nous parle à chaque fois. You see how big the Bible is. Tu peux voir si grand la Bible est. That's the word of God. Ça c'est la parole de Dieu. And God always talking to us. Et Dieu nous parle tout le temps. It's the same way we have to keep talking to our children all the time. C'est la même façon on doit continuer à parler à nos enfants à chaque fois. Which is very important. Qui est très important. There's so many things to say, but the time is only small. Il y a beaucoup de choses à dire, mais le temps m'échappe. I'd like to invite everyone if we can stand up in order to pray, in order to close this. Alors, je voudrais inviter tout le monde à se mettre debout pour qu'on puisse prier. Because the father of the Divine Power Church, we need to be father and parents. Parce que les papas de l'Église La Puissance Divine, nous devons être des parents et des papas. We don't just want to be parents. Nous devons pas seulement être des parents, but we want to be fathers as well. Mais nous voulons aussi être des pères aussi. We need to have this function. Nous devons avoir cette fonction. And we need our responsibility. Et notre responsabilité. Even though I'm outside, I'm afraid, I'm keep respecting the commandments of the Lord. Même si je suis ailleurs, je continue à garder les commandements de l'Éternel. But God can see you. Tu dis même si les gens me voient pas, mais Dieu me voit. This is important. We can just lift up our hand to pray. Alors nous pouvons tous se mettre debout et prier. In order the Lord to help each one of us. Pour que le Seigneur puisse nous aider. And God to touch our hearts so that we go back to our responsibility. Que Dieu puisse toucher nos cœurs pour que nous puissions reprendre notre responsabilité, que nous voulons impacter la société. Nous voulons les papas qui vont impacter la société. Not just the father, useless father. Et c'est pas seulement un père qui est absent, we qui need fait to rien. be the father which is going to take the duty. Nous devons être des Because papas in the houses when something is coming out or negative, the father has to be, even things are going wrong, he's the man in charge. If the things are going well, he's the man in charge. Que tout se passe bien ou mauvais, c'est l'homme qui est le chef. This is the kind of father we need. Et c'est lui qui a la responsabilité. Or you have muscle or not, you are a father. Que tu as un master ou pas, tu es un père. Let us pray, we close our hands. Nous allons prier. Father God, we bless you again because you are the Lord of Lords. Mr. Time has arrived again this afternoon, Father. You give me the opportunity in order to be set up in front of you, in order to talk about this fatherless, Father God. We need to impact again, Lord, in this society. We need to impact again to bring a revival in this society, Lord, as the fathers. Lord, this is the new era has just come out today. Lord, we need your help. Holy Spirit, we need you to help us. We want to be the good fathers, Lord. In Jesus' name, Father God. We need all the Father of the divine power to be the good father, Lord. We cannot do it by ourselves, but we need the help of the Holy Spirit, Lord. You to touch our heart, Lord. As we know when we're just going to be hand, but we know there's another God in heaven. Father God, what can we say again? We humble ourselves before you, Lord. We need you to help us so that we can produce a lot of crops in our life, Lord. We want to be the good examples, Lord. Lord, you're the one can touch. You're the one can produce, Lord. Thank you, Lord, for these things happening here. I want you to touch those who have fatherlessness in their houses, Lord. You, the Lord, can provide. You, the Lord, can guide. Father God, what can we say again, Lord? In Jesus' name, Father God, as we pray, amen.